a Japan State of Play. I love that we have Toro Inoue right there on display. I wonder if we can get a Toro game for the West. Oh, that'd be lovely. Certainly not banking on it, but there are some other things we're banking on. So jazzy too. Minasan! ステイトオブプレイ日本をご覧いただきありがとうございます。本日 MC を務めます梶裕貴です。今回はステイトオブプレイの特別編として日本やアジア初のゲームにスポットを当ててお届けします。大人気シリーズの最新作から個性豊かなインディータイトルまで最新情報をたっぷりご紹介します。ドラゴンクエスト7リイマジンドからスタートです。Nice. The Chen. To solve the world's mysteries, didn't we? I know I'd regret missing out on the fun far more than any bother we might get ourselves into. I haven't thought about it really. I should try doing all the things that humans do. To find my own purpose. Something only I can do. Did he prevail? Doth he yet rule over this realm? Wow. This is the stuff. You and me battling side by side again. Flame splitter. That looks good. I like it. There's no time to waste. Here's to one last adventure. February 5th. Ah, Q1 stacking up still. That Q1 is stacking up. このドールルックと呼ばれるグラフィック素敵ですね。そして再構築されたシナリオには大人になったキーファがどのような物語が待ち受けているのかお楽しみに。さて続いてはちょっと穏やかな気持ちになれる2作品から発売時期の発表です。 Finally, I can relax. インコンビニワンストアメニーストーリーズは Oh, this was announced not too long ago, wasn't it? プレイヤーは小さな町のコンビニ店員となり棚に商品を並べたり顔なじみのお客さんと交流したりしながら選択を通じて物語を紡いでいきます。 Yeah, this looks fun. リラックスガチャやコレクションといった遊び心のある要素でお楽しみいただけます。 I am a big fan of cozy games. ワンストアメニーストーリーズは This shit's right up my alley. I eat this up. 4月発売です。 Oh! Coffee Talk Tokyo! Hey! プレイヤーはバリスタとなり心温まる一杯を入れてお客様の声に耳を傾けます。人間はもちろん雪女やカッパなど日本の妖怪の末裔たちも Now this is cozy. Got my coffee right here too. I own cold brew. March 5th! Oh, this guy's back too. Oh, I love that game. Coffee Talk 1 and 2, so good. 続いてのゲームはおや急に静かになった気がしませんか。なんだか寒気も様々な社会問題に切り込む人気ホラーシリーズブロークンロアから2作品が登場。Oh. 1作目はブロークンロアアンフォロ Ooh. ー SNS の暗い影に焦点を当てた一日 Oh, it's so liminal. ホラーゲーム。見知らぬ不気味な家で目覚めたアン。脱出するため過去のトラウマや亡霊たちに追いついて Oh, this is ス cool. マートフォンを駆使して出口を探していきます。ブロークンロアアンフォローは2026年1月16日発売です。 Alright, alright. さらに本日はシリーズ最新作ブロークンロアアセンドを初公開。シリーズおなじみの一人称視点のサバイバルホラーにクライミング要素が加わりました。
前作ドントウォッチに引き続き東京が舞台の今作、主人公のレンとユイは動画配信サイトでの名声を求め、危険を顧みずに東京タワーに挑みます。そこで2人を待ち受けるのは妖怪66尾。ブロークンロアアセンドは2026年夏発売予定です。 Trippy. Koei Tecmo. So this is Minakami Village. A ritual so forbidden that speaking of it is taboo. And a place that must never be seen. If I could capture it with the camera obscura. Escape your fate. Don't let go. Together. The twins, where are they? The ritual. Accept the fate of the sacrifice! The festival failed. It's all because we ran away. Mayu will be together forever. Fatal Frame 2 remake. Fatal Frame 2. Crimson Butterfly. Remake. Shall we begin? March 12th. 本日は光栄テクモゲームスよりゼロ赤い蝶リメイクディレクターの柴田さんにお越しいただきました。柴田さん、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。2003年に発売されたゼロ赤い蝶が今回待望のリメイクということなんですけれども、トレーラーを拝見して恐ろしさがさらにパワーアップしていたように感じるんですが、そちら何か秘密はあるんでしょうか？はい、ありがとうございます。まあ、光と影ですね。ホラーにとって重要なところについてはすごくこだわってライティングして、見えるところと見えないところのバランスを追求しています。またそのキャラクターの肌の質感、透明感とか、服のこう物の感じですよね、もうリアルに表現しました。チーム忍者のアクションディレクターも参加していますので、バトルも楽しんでいただきたいです。幽霊がだんだん怖いものが近づいてくるのをじっくり見ながらギリギリで撮影するっていう、怖さ、ゲームシステムのいいところは踏襲しながら、実際のカメラのような、ズームだったりピントだったりという新しい要素を追加しました。またこのフィルター、カメラのフィルターがあると思うんですけど、それを切り替えると、見え方が変わっていってですね、音量に対してさまざまな効果があります。その戦闘でも探索でも These games are always a cool concept, but I never really got into them. それに応じて切り替えながら使って、ゲームを進めていきます。早くプレイしたいです。さあ、本日は発売日の But what is notable is that another remake, remasters, ports, emulation titles. I mean, publishers on a global scale are just so risk averse, which in a way is great to have all this stuff come back, accessible to a modern audience. But I feel like 5-10 years ago, you would never, and you didn't see this stuff 5-10 years ago. Certainly not to this scale, with how often we're revisiting what might have been seen as IP and individual releases that weren't nearly as big or well known. Maybe they were niche, maybe not. But a lot of this stuff is getting remakes. こちらの映像をご覧ください。 It was during what I believed would be my final battle that you appeared before me. Sons of the Yellow Earth, fly by my side. For together. Well, when in doubt, when there's a lot of enemies on screen, you know what you're looking at.
Dynasty Warriors Origins! Oh, that's January 22nd for that DLC.続いて9月に放送したステイトオブプレイではグランツーリスモシリーズの生みの親山内和則さんからグランツーリスモ7の大型アップデートスペック3が年末に配信されると発表がありました。本日は山内さんから追加のお知らせが届いています。早速見てみましょう。 And another announcement after the Spec 3 update. I mean, they do monthly content updates for the game, do they not? Beautiful GTR there. 皆さんこんにちは。グランツーリスモシリーズプロデューサー山内和則です。間もなくグランツーリスモ、1億本突破を記念したスペック3がリリースされますけれども、それに加えてもう一つニュースがあります。その名もですね、グランツーリスモ7パワーパックです。で、パワーパックとは何かというとですね、これまでのグランツーリスモ7、グランツーリスモシリーズが、言ってみればレースゲームだったわけですけれども、パワーパックは、リアルレーシングです。で、その中には、例えば24時間レースみたいなものも含まれています。で、そういった本当にハードコアなリアルなレースの世界っていうものを、一度はグランツーリスモでやってみたかったので、今回パワーパックを作りました。で、パワーパックも、スペック3と同時に、この年末にリリースされます。で、あともう一つは、12月の20日ですね、福岡で、グランツーリスモワールドシリーズの最終戦、ワールドファイナルが行われます。その会場でも、皆さんにお会いできることを今から楽しみにしています。Real racing. A 24-hour event they're selling? Like I said, we want to do this at least once. Like they don't intend on doing it again for the next Gran Turismo. さあ、どんどん参りましょう。記録と再生で道を切り開く新感覚レコードパズルアクションMotionRec。移動する、ジャンプする、そして動きの軌跡を記録して再生する。一見進めそうにない道も記録した動きを別の場所で再生すれば必ず突破できる。多彩なギミックを駆使して荒廃したステージを探索し、機械に支配された世界の謎を解き明かしましょう。モーションレックは2026年春発売です。武教 RPG ワンダリングソード、すべての DLC を同梱した完全版がバージョンアップされてプレイステーション5に登場。ピクセルアートで描かれる古代の中国を舞台にしたオープンワールド RPG。 主人公は英雄を夢見て旅に出ます。これこそが俺が歩むべき道だ。プレイヤーの選択によって変わる I don't care what anyone says. HD 2D is still beautiful. I don't think anyone was saying it was less beautiful, but maybe the novelties weren't off. It hasn't for me just yet. I still get pretty excited looking at stuff like this. Maybe a little bit more than it's like, I ソムニウムファイルシリーズ最新作伊達要は眠らないFrom I ソムニウムファイルがプレイステーション5とプレイステーション4に登場。特殊捜査官伊達要と彼の左目に埋め込まれた AI 相棒がさらわれたネットアイドルイリスの行方を追います。調査を進める捜査パート、真相心理を探るソムニウムパート、そして新たに追加された脱出パート、3つのパートを行き交い事件の真相に迫ります。プレイステーション5向けに進化したグラフィックで緊迫した物語が展開されます。伊達要は眠らない From I ソムニウムファイルは2026年2月26日発売です。Okay. あの伝説のゲームが Yeah. プレイステーションに帰ってき I love that this is back. 日本ゲーム大賞2025優秀賞も受賞した首都高バトルがついに復活。首都環状を舞台にThis is a sleeper hit right here. If you're not keeping your eyes on this game, you should be. Yeah, look at this shit. Ooh. スピリットポイントを削り合う戦い。速さも重要ですが、ライバルとの心理戦こそが勝負を決める鍵となります。
Nice. February 26th. A lot of stuff in February. Yeah, Tokyo Extreme Racer. If you're into racers, you need to play like the OG releases. Keep your eyes on that. RPG、推理アドベンチャー、そしてレースゲームまでバリエーションが豊かでしたね。さて、ここからはバンダイナムコエンターテインメントから DLC のお知らせです。I wonder what this is for. Two DLC! Has Katamari ever had DLC before? ダンスダンスリミックスパック第2弾カタマリ魂ネオリミックスパック You'll be disappointed to know I still haven't played the new one because I've been so damn busy. 各 DLC 配信時に特別な衣装アイテムを全員にプレゼント。最高のビートと新しいスタイルで今年を締めくくろう。Oh, that unlocks some serious serotonin. I just look at it and I get jazzed up. Man, Pac-Man, what are you doing? さらにボス戦ではドクターエッグマンとの戦いが待ち受けます。パックマンワールド2リパックソニック・ザ・ヘッジホックコラボレーションコンテンツはプレイステーション5とプレイステーション4で本日から配信。 Wow, Shadow Drop. 先月プレイステーション5で Time Stranger. It is crazy how many people are playing this game. I don't want to like undersell it, obviously, but for somebody that's more uninformed, outside looking in, like wow, there's Digiman fans came out in full swing. Like they were waiting for a game like this. I'm glad you're all enjoying it. Super Robot Wars? Big O! Whoa! Every time I talk about anime with people, I'm like, oh yeah, I used to love Big O. Nobody like remembers it or they watched it. Big O! Big O! Whoa, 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 whoa. Katamari in a state of play. Smiles. Toro! I did. 全国のハンターの皆さんに朗報です。モンスターハンターワイルズ無料タイトルアップデート第4弾の配信日が12月16日に決定しました。このアップデートでは巨撃竜ゴグマジオスが登場予定です。さらにエンドコンテンツの拡充や wonder if this is gonna really bolster the game's sales. 12月16日から一狩り行こうぜ。続いてはソニックレーシングクロスワールドからのアップデート情報です。I guess this game's kind of a drag to platinum, is what I hear. Japanese focused state of plays, banger music. And there's a distinct possibility that there's muted sections in this reaction. If that happens, that's why, copyright. DLC スポンジボブパックは11月20日に配信です。続いてご紹介するのはアクションアドベンチャーネバーグレイブザ・ウィッチ&ザ・カース。新トレーラーの公開とさらに発売日もついに解禁です。Wow.
This looks like it could be good. This looks like it could be really fun. Might be slightly derivative looking. ネバーグレイブザ・ウィッチ&ザ・カース開発責任者酒井康臣さんにお越しいただきました。酒井さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。酒井さん、トレーラーではゴーレムのような敵と戦っていたシーンがとても印象的だったんですけど、そのボス戦の魅力、そして他にどんなボスが登場するのか教えていただけますか。はい。レーザー攻撃を繰り出していた巨大なゴーレムは最初のダンジョン遺跡のボスです。本作のボスはそれぞれ独自の攻撃パターンや特殊なギミックを持っていて、一筋縄ではいかないようになっています。例えば植物のボスは風を使ったり、ドラゴンのボスは溶岩を使ったり、マリオネットのボスはプレイヤーが使う魔法と似た魔法を使います。ボスによっては特定の敵への憑依が攻略の鍵になることもあります。またローグライクの要素によってダンジョン内のプレイヤー強化も毎回異なるため、ボスに繰り返し挑戦しても新鮮な緊張感を味わえると思います。酒井さん、スタジオにお越しくださりありがとうございました。Yeah, looks cool. Looks cool. お前が今いるこの場所は世界で唯一 DBS を搭載した実験室だ。 DBS 起動準備が整いました。3、2、1。アバターとは可能性の海からサルベージしたデータをもとに構築した誰かの姿だ。ラグナというのはお前がダイブの際に使用できるアバターのうちの一つの名称だ。つまり可能性のかけらとは無数に分岐する僕たちの未来の一部ということかい？世界を救うためにはもっと情報が必要だ。君はドクターメルクリウスが何か隠して That woman's very busty. Definitely Japanese. データで構成された空間の中でお前は異物だ。このことドクターメルクリウスに報告します。あなたは可能性のかけらを一つ手に入れました。全ては可能性だ。ガフェやめてください。真っ黒な獣。サルベージだ。そうだろう。私たちが解析しているあの記憶の正体、一体何？It's another February game. ブレイブルーエントロピーエフェクト X は完全新作ストーリー、そしてシリーズ過去作から直人黒金が参戦します。お楽しみに。さて、どんどん行きましょう。続いて冒険心をくすぐるラインナップを一挙にご紹介です。 Okay. 呪われた魔王デイモンと人間の子供が織りなす心温まる冒険活劇デーモン&ベイビー。探索要素とDamon and Baby の戦闘システムを融合させた新感覚のアクション RPG。 アイテムを集めレベルを上げて新たなスキルを習得し、広大なステージを攻略しましょう。ステージはバラエティ豊かな敵やギミックがいっぱい。マシンガンやショットガンなど展開の武器を使って攻撃しましょう。魔王が赤ん坊を背負いながら戦い、その絆が深まっていく物語も大きな見どころです。子連れ魔王の壮大な冒険の幕が上がります。デーモン&ベイビーはプレイステーション5とプレイステーション4で2026年初旬発売です。ディスガイアシリーズのスタッフが手掛ける完全新作 3D アクション RPG 狂乱魔改ズム。 A lot of these titles, I'm wondering if they were already announced or not. There's a fair chance a lot of the stuff I didn't even realize was already announced and it's just simply a follow-up trailer. So I don't even know if this is new or not. 全ての力を使いこなし、裏切り者から大切なプリンを取り戻しましょう。狂乱魔改ズムは2026年1月29日。 Surely this was already announced if it's gonna ship within 2 months. Ugh. I slept in, folks, as I often do. I was up late, building a new Yu-Gi-Oh deck.
アタッカータイプのファリー、そしてディフェンダータイプのタタとその相棒ロボットビビが参戦します。分身を操り敵を翻弄するファリー、拠点を難攻不落の砦に変えていく奇才エンジニアのタタ、それぞれの個性的な能力を駆使してライバルを打ち破りましょう。さらに待望の新マップも、高くそびえる城壁、複雑な地形、変化に富む路地によって構成されます。全ての戦闘が唯一無二の体験になること間違いなし。お気に入りの This also looks very derivative. 新しい戦場で世界中のプレイヤーと競い合いましょう。Oh, alright, it's starting to lose me. ちなみに私は運命のトリガーにて両員の声を担当しています。 Well, that's cool. That's neat. が勢ぞろいしていますので、ぜひプレイしてみてくださいね。次はスクエアエニックスの大人気シリーズ最新作、オクトパストラベラーゼロに関する発 Oh, 表です。 Octopath Traveler. Right now, everyone's like just zoning in on like, is this Final Fantasy IX remake remaster thing, like, is it actually happening or not? It could still happen. The amount of Square fake outs we've had during live streams or conferences or events is insurmountable. And they will tease you like this for 5-10 years oftentimes until they finally give you what you want. 0. You're finally awake. I've only played the first Octopath Traveler for 10-ish hours. And I liked it, but I don't know, I kind of dropped out of it pretty quickly. That feels quick. 10 hours is a decent amount of time. Wounds be healed. All the riches of the world are mine. Why, I'll even give you this dirty little town you so love, to do with as you please. Power and the fear it induces is the only thing that can control people. You're a survivor of Wishvale. I will see you punished with my own two hands. After losing the town, I finally understand what's truly important to me. Let's do our best to rebuild Wishvale into the place it used to be. You said it. I'm ready when you You can like make stuff, craft a little town, a little city. Continue to grip the blade of revenge, consumed by hatred. This is probably the husbando of the game. Demo today. Well, you love to see that. Yeah, very soon, December 4th. The first 3 hours is crazy. That's also a stark difference from 10 years ago. Demos are so more commonplace. Like, developers and publishers are dying to get you to play their games now. アートディレクターの黒坂さんにお越しいただきました。お二人ともどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。マーベル闘魂ファイティングソウルズはどんな思いを込めて制作されたのか、それからファンの皆さんにはどんな体験を味わってほしいと考えていらっしゃるのかお話しいただけますでしょうか。はい、このタイトル、日本から世界へというキーワードを掲げて開発してまして、マーベルってもともとやっぱりアメリカで生まれてアメリカで育ってきた今や巨大なコンテンツになっていると思うんですけれども、それをですね我々日本人がどのように受け止めて、It's all about balance, you know. You got Sucker Punch making Japanese games. You got Arc System Works making American games. 大きなテーマとして掲げています。その新しいマーベル、日米のカルチャーが融合したマーベルというのをファンの方にぜひ楽しんでいただきたいなと思ってます。これは続報がますます楽しみですね。はい、で今回ですね、プレイステーション5にて第2回目のクローズドベータを実施させていただきます。12月の第1週の週末を予定しておりまして、第1回 CBT、クローズドベータテストのキャラクターに加えて、スパイダーマンとゴーストライダーがプレイアブル。Okay, they were playable at the trade shows. 本日はですね、
2回目となるクローズドベータテストのですね、予告トレーラーを持ってきました。こちらをご覧 I くだ feel さい。 like they're not doing nearly as many character reveals as people were expecting them to, at least not within the time frame that they've been doing this. I'm sure there's still more to come, presumably. Closed, and it's still closed too. They've got to be seriously like monitoring the feedback and making these minute adjustments, which is the right way to do it. Right way to do it, assuming they're actually taking that feedback in. X-Mansion. Hey, good old Nightcrawler in the background. That's my favorite X-Men. X-Man. Oh, this thing again. These, like, chibi lobbies. "72 hours." いやー、ワクワクさせられましたね。どんな展開になるのか期待です。トレーラーに映っていたのって X マンションのステージですよね。こちらは新しいステージなんでしょうか。さすがよく気づきましたね。そうですね。今回の X マンションステージ、いろいろな宝探しを楽しんでもらえるように、細かいネタだったり、ギミックだったりをいっぱい仕込んでますので、ぜひねプレイして、こちら見ていただけると嬉しいと思ってます。このステージはワンエリアだけのステージになっています。エリアが少ないので、ちょっとね内容が薄いって思う方もいるかもしれませんが、こちら、バトルの進行に合わせてドラマチックに変化するような面白い仕掛けを取り入れてます。ゴーストライダーはダークで迫力あるキャラクターですが、ビジュアルやアニメーションをデザインする上でどんなチャレンジがありましたか？はい、まずゴーストライダーを出すにあたって、まずキャラクター、すぐにゴーストライダーがいるので、そのキャラクターを誰にするのかというところで、かなり悩みがありました。今回ですねロビー・レイエスを採用させていただいたわけです。なぜロビー・レイエスのゴーストライダーを選ばれたんでしょうか？はい、今日の時点ではちょっと詳しくはお話できないんですけど、ストーリー的にですね、今回ちょっと若い方の、I wonder how much agency these studios have with the Marvel property. Like, how many liberties can they take? を選んだということになります。なるほど。There's so many interpretations for Marvel characters, and oftentimes they can't just kind of wing it. 今作がどのように広がっていくのかとても楽しみです。それでは最後に世界中のファンの皆さんに向けてメッセージをお願いします。このゲーム、皆さんのお力をもとにもっともっといいゲームにしていきたいと思っていますので、ぜひ第2回クローズドベータテストにもご参加いただきまして、皆さんが感じたこと、ご意見ご要望をですねいただければと思います。日本のアニメとアメコミが融合したマーベルの独特のアート表現をぜひプレイして楽しんでください。本日は素敵なお話を聞かせていただきまして本当にありがとうございました。ありがとうございました。PS5 と PC にThere's still DLC for this coming too. Does this even have a date on it? Or is this where we're getting the date? We must bring an end to it ourselves. Curse this Dreadlord. The aftermath of the long night.
Must be fate at work again. Wow. That is also right around the corner. Hey, Hideaki Nishino. 私も早くプレイしたいゲームばかりです。PS5 の5周年という節目に改めて PS5 の体験をご説明するとともにいくつかのニュースを共有します。PS5 の体験といえばデュアルセンスワイヤレスコントローラーです。PS5 をお買い上げいただくとすぐにアストロズプレイルームで体験いただけますが、キャラクターがステージを動き回る様がこれまでにない感覚でお楽しみいただけます。技術的にはアダプティブトリガーとハプティックフィードバック、そして内蔵スピーカーによって目で見る情報、耳から聞く情報、手で感じる情報の3つが調整されて生み出される体験です。そして PS5 は目を見張るような綺麗な映像、ストレスを感じないスピーディーなゲーム進行を実現するための技術も詰め込んでいます。ネットワークを通じて進化し続ける体験、PlayStation アップ、 Yep, these are all things you've done. True. Let's. Where are we going with this? Oh, Jesus. PS5 においては数千の PS4 向けのゲームも遊ぶことができ、過去にご購入いただいたゲームに加え PS4 向けにしか発売されなかったゲームも遊べます。 Japanese box art. たくさんの方々にリビングルームの大きなテレビで PS5 をお使いいただいておりますが、 We're just recapping the entire PlayStation 5 generation. を超えて PS5 を楽しめるようなご提案も差し上げております。そして本日 Ooh, a gaming monitor. And this is not InZone, this is specifically PlayStation. Look at that! Wow, 240 hertz. 先日発表しましたパルスエレベートワイヤレススピーカーとともにデスクトップ環境でも PS5 を存分にお楽しみください。 I'm watching this right now on an InZone. どのように楽しむかの選択肢を今後も広げてまいります。最後に PS5 の5周年を記念して日本国内の皆さん Ah, new model. Discounted model. 日本アカウント日本語専用の PS5 をご用意します。 Yeah, 55,000 yen. It's like $330 something dollars, $350. Taking a page out of Nintendo's playbook. A region-locked console that appeals to that market. But you know, that's Sony's problem. It's been their problem for quite a while for most of the PS4 cycle, is that home consoles are just not what they used to be there. Which then extends to this conversation of Sony abandoning the Japanese market or Japanese games. I felt like that was never really true, at least in the sense, or in the context of where that market is nowadays. I thought this was a great state of play just in that context of, here's us really committing to that marketplace. And here's us highlighting all the software. I'm guessing for a lot of folks, you watch this and you're probably snoring through most of it. This was a very a diverse range of software, very eclectic. And I like that. I appreciate that. There's a number of games in here that you don't typically see in even the other standard, more Western-focused state of plays. And those too often get a lot of complaints. I agree. 時には仲間と一緒に、時には一人でじっくりと。プレイステーションにはあらゆる遊び方があります。この番組が皆さんの次の冒険のきっかけになれば嬉しいです。それではまたお会いしましょう。Yeah, like I thought this was I think very appropriate. It's refreshing to see PlayStation commit to that marketplace and those types of games in a very Japanese centric way. This was like a Japanese first state of play presentation. Presented in Japanese,
with a Japanese host, Toru Inoue. Like, the Sony cat is almost never exposed to the West, but this still had a Western live stream with English subtitles. So I find that refreshing. This was very unique. I'm curious to see what that discounted PS5 is going to do for the region, for sure. Because I think the sales pace with PS4, they're still... I think it's like at the same pace, maybe a little bit more than PS4, actually, if anything. Didn't it just exceed the sales of PS4? Now I can't even remember. But surely this generation, I think, is poised to do better than PlayStation 4 did. And Sony probably also wants to penetrate Japan's marketplace even more so if we have a local play handheld coming in 2 years. And that is the kind of device that has a lot of potential upside. So I think Sony is looking to probably get more Japanese customers, giving them a sort of 2-year window to get reinvested back into the market, back into PlayStation and that ecosystem and PlayStation Network, because, hey, just so you know, all these purchases that you're making right now for 2-something years as you buy a discounted PS5, you're going to be able to play those games on this handheld, and that's going to be a device that arguably is going to appeal much more to that audience. So this was a completely fine state of play. I enjoyed a handful of things in there. A lot of you know those are the type of games that are always very specific to me, I find, but that is the Japan-focused November state of play. Not too bad. Thank you so much for watching, and I will see you all in my next video. You take it easy. You take it easy. I feel like I didn't enunciate there. Take it easy. I know you've been working really hard lately. Take a break.